Jensi kati. Hapo sisi kupa nini mazeze grandi? 7 pay imali Yabona kusasa boy man. Ngizokwazi boy nemiye kusasa boy man. Kubona sasa paysi 350 hayi. Ayacelelisa usasa fe serious uyacelelisa. Bangofuna kuri amapost bangatenyusa nga athi 10k. 10k ngoku ya. ya ezinye siphusa layo. Ngapay 350 imali kasasa. Boy, andithi bandipay 350 boy yabo sezi 350 zincinci sesithi bajonga ama boy bona kumbona uRamaphosa uRamaphosa ayihlali le endlini yayo leyo yazula bona bambona ukuthi Durban Dubai boy nandivuna isentini afake nje 10k per month boy Yabona nawo uthetha ngoRamaphosa kodwa sengibona abukho uRamaphosa imali lapha kodini nini ngophetho hayibo ngokuRamaphosa shake kwara azani ngekho zangiphosile saniphosa zindaba nje Ramaphosa nguye futhi bole peya ngathi eSouth Africa le peya ngathi bana bamnyama bapeya boy uzani ke wayibona impumlo yayinjani nayibona liyaqhela oxygen lapha ekhayelitsha ayizenzi uyaphapha man uyinkinga man awunamali we uyaspita man usibhekile we uyaphapha man ozalana we sukalana man hayi wena man izalana we hey man uyaphapha man awunamali man uyaspita man uyakhera we uyasibheka man ozalana we sukalana man nasi napha ngoba lwini uphikisa beni kuthi ndithetha imali egrandi iyaxoka lonke iyaxoka nto ayisangirandi seyila 350 nayipeya imali kasasa mela ajuzi yazi thini nofeke uthini bona usasa masimyekile sasa yasiqela ngokusinika i-350 mna ndithi nethini yapeya liya Ramaphosa ngathi bona bamnyama thina masifane ntoni 10k phako 10k bo 15k sithi sentini boy asixoka ungena-ID wena zange uye home affairs zandabona usiya awuna-ID kodwa ubeyigrant amdala kaloku boy i-ID kaloku boy akwexesha la-ID ba-accept boy uzise ibhedi yakho gqibile nawe ikhozi wena jonga wena una-9 kodwa uthi ne-ID yebo ID qala pha ko-16 yabo so unawafana na akazeniwambani wazosiba ako-15 years next 10 years ID amaqala suduncune ayipele imali egrandi avele apha nge-25 qaba kupeya yena peya hamini mali peya malini pay 200 sopoto bana buzi lo ka 200 sidabe ngipeya malini ngoku pay 5 bob ngoku sothi gqotha kangonga kusekhaya nale nje qaba yaxoka kanti boys ngoba ngitshile thi sephali ntwana banyona dwaba nje bona bayisike kheleza sikisa nje yabo siphikisa kamnandi anyway ngivune inje uzulu okay bona masitel betshezi nyiwe from amagwenu qaba manje ngifuna kwele kwale bethi kirima njalo nje manjalo ufuna inquma hey ana jonga chiye akubuncumile mfethu kutheni nginamba kakuhle namhlanje yabethi apha kuwethu ubuze izinto right boys man think on izinto ezikuchallenge ngimnoduvu ayeze kunashari so shuman ndinje boys kena mama nani six age yoma 2 years 4 5 so boys ngimnochuma ke ngokumana ingathi mamazi siyazi sokuke ngokufuneke belicango bathi
Suthetha sixoxa late. Hayi boys man. Hey, anyway sethu mna ndisengewoki apha ndiza koxoxa xa ndive naleti so ndacoba hayi ndathanda so ndisengento cabuza yanendisa lewoki Boys man uyabona umntu wale woki ungakubona usemxhoseni. kalijonga Kaloku hayi makaloku man siyijonga sikabini axabiso layo kaloku. ithini Kaloku ndivile mos sendifunela zinga lemali so ke izobapha konto ke 1.3. okay ilasile blaka Yabo awuzoba safe boy. Uzoba safe yabona apha kule flat lapha. Ewe khonye intombazana ke. Ihleke nayo. Mhlawumbi ke ndingahlalisana ke boy. Oku nje kwespace kubona. ndifuna ihoki ihoki mna bangafuni leave Hayi boy hayi. Uthetha nini ke ngoku? Yonke yami ihoki ifethi sasayina kaloku. Funeka sibamba une-mentality na. Uze nge-maths 2+2 yabo. Ya, angeni maqaba kulaa hoki boy. naleceba umbane sendimthemba umbane Kodini, hey, kodini.